Уӕ изӕр хорз, нӕ зынаргъ телекӕсджытӕ! Базонгӕ ут ног хабӕрттимӕ информацион рауагъд абоны. Абон боны 4 сахатыл гом ӕрцыд Транскамы фӕндаг, суткӕ фылдӕр уый уыд ӕхгӕд. Ӕппӕт ацы рӕстӕг ӕмбӕлон службӕтӕ куыстой зӕйтӕ рауадзыныл. Уӕлвӕткон уавӕрты министрады куыд хъусын кӕнынц, афтӕмӕй ныр фӕндаг у сыгъдӕг ӕмӕ йыл цӕуӕн ис ӕдӕрсгӕ. Ӕнӕниздзинад хъахъхъӕныны министр Наниты Суслан уыд Ленингоры поселочы. Уым цӕрджытимӕ фембӕлыны фӕстӕ та ныхас кодта рынчындоны кусджытимӕ. Министр сӕ базонгӕ кодта, сӕ куысты цы ивындзинӕдтӕ ӕрцӕудзысты, уыдонимӕ. Ӕнӕниздзинад хъахъхъӕнынад ӕмӕ социалон райрӕзты министр Наниты Сослан Ленингормӕ кусӕгон балцы рӕстӕджы фембӕлд районы рынчындоны кусджытимӕ. Фембӕлды рӕстӕджы дзырд цыд рынчындоны размӕцыды фӕдыл. Министр коллективимӕ фембӕлд поселочы цӕрджытимӕ фембӕлды фӕстӕ. Адӕмӕн медицинон лӕггӕдтӕ фӕэффективондӕр кӕныны фӕдыл размӕгонд цы хъуыдытӕ ӕрцыдысты, уыдон бахынцгӕйӕ, Наниты Сослан ӕрӕмбырдуӕвджыты базонгӕ кодта, ӕввахс рӕстӕджы рынчындоны цы кадрон ивындзинӕдтӕ ӕрцӕудзӕн, уыдӕттимӕ. Будут привлекаться и привлекаются врачи из территории Российской Федерации. А именно, ожидается приезд двух хирургов именно в Ленингорскую больницу. Это два специалиста. Один из них подбирается с конкретным навыком, а именно владение эндоскопическим аппаратом, эндоскопической стойкой. То есть эндоскопическая стойка будет передана из Цхинвала сюда, для того, чтобы здесь проводить операции. Также я ожидаю приезд анестезиолога-реаниматолога, который будет составлять вот эту операционную бригаду. То есть будет основной оперирующий хирург, его ассистент и анестезиолог-реаниматолог для проведения различных манипуляций, в том числе и акушерско-гинекологического профиля. Рынчындоны кусджытӕ куыд фехъусын кодтой, уымӕ гӕсгӕ поселочы цы иунӕг афтек ис, уый ныр цалдӕр азы нӕ кусы. Цӕрджыты бахъӕуы хостӕ Цхинвалы самал кӕнын, ӕмӕ ацы хъуыддаг та ӕнцон нӕ вӕййы. Министр ныфс бавӕрдта, зӕгъгӕ, ацы фарст аскъуыддзаг кӕныны нысанӕн ӕввахс рӕстӕджы фадӕттӕ ссардзӕн. Коцты Зӕринӕ, Цоциты Марианнӕ, Медойты Ринат, информацион рауагъд абон. Паддзахадон университетыл ацы аз ӕххӕст кӕны 90 азы. Уый цытӕн ам гом ӕрцӕудзӕн чингуыты палатӕ. Ныридӕгӕн чингуытӕ хӕссынц электронон библиотекӕмӕ. Уый фӕрцы чиныгкӕсджытӕн фадат уыдзӕн чингуытӕ интернеты кӕсын. Хуссар Ирыстоны паддзахадон университеты библиотекӕйы фӕнд кӕнынц чингуыты палатӕ бакӕнын уӕлдӕр ахуыргӕнӕндоны сырӕзтыл 90 азы сыххӕсты цытӕн. Уый чиныгкӕсджытӕн фадат ратдзӕн хуссарирыстойнаг авторты бирӕнымӕц куыстытӕ бакӕсынӕн. Библиотекӕйы директор Цыхуырбаты Фатимӕ куыд банысан кодта, уымӕ гӕсгӕ чингуыты палатӕмӕ хаст ӕрцӕудзысты хуссарирыстойнаг авторты зонадон куыстытӕ, нывӕфтыд уацмыстӕ, монографитӕ, ахуыргӕнӕн чингуытӕ, журналистты публикацитӕ ӕмӕ бирӕ ӕндӕр уацмыстӕ. Нырма уал гом ӕрцыд хуссарирыстойнаг авторты фыст чингуыты равдыст. Се хсӕн ис ацӕугӕ ӕнусы 60-ӕм азты ӕмӕ хӕрзӕрӕджы мыхуыры чи рацыд, ахӕмтӕ дӕр. В настоящее время в библиотеке функционирует у нас книжная выставка сотрудников нашего университета. На выставке у нас собраны труды из 64-х годов, 50-х годов. У нас есть труды наших преподавателей. Мы стараемся их сохранить. Во время войны мы самоотверженно весь коллектив сохранял и спасал нашу библиотеку. Библиотека постоянно пополняется трудами наших ученых. Например, буквально позавчера мы получили труд нашего ученого Анатолия Габараева по современному естествознанию и философии. Вот. Чингуыты палатӕйы скондмӕ хаст кӕцытӕ сты, уыцы чингуытӕ ныридӕгӕн нымӕцгонд ӕрцыдысты ӕмӕ сӕ хӕссынц электрон библиотекӕмӕ. Ныр чиныгкӕсджытӕн фадат уыдзӕн чингуытӕ онлайн хуызы кӕсын. Ныры онг уал нымӕцгонд ӕрцыд 2000 чиныгӕй фылдӕр. Этой библиотекой могут пользоваться в книжной палате, этими книгами могут пользоваться как наши студенты, преподаватели, так и обычные читатели тоже могут приходить и пользоваться нашей библиотекой. Хуссар Ирыстоны паддзахадон университеты библиотекӕйы ис бирӕ чингуытӕ ӕмӕ сӕ нымӕц ӕппынӕдзухӕй кӕны фылдӕр. Ӕхсызгон сын вӕййы республикӕйы цӕрджытӕ библиотекӕйӕн чингуытӕй куы баххуыс кӕнынц, уӕд. Ахӕм хуыз алкӕмӕн дӕр фадат уыдзӕн хъӕздыг литературон бынтӕ базонынӕн. Не мбӕстӕгтӕй бирӕтӕн ис библиотекӕтӕ, фӕлӕ сӕ ныр нал пайда кӕнынц. Цыхуырбаты Фатимӕ бахатыд ахӕм адӕймӕгтӕм, цӕмӕй сӕ чингуытӕ радтой паддзахадон университеты библиотекӕйӕн. Мы обращаемся ко всем жителям нашей республики с призывом, если у них есть какие-то книги старые наших преподавателей, наших ученых, наших писателей, мы просим их принести сюда. Мы их внесем в нашу книжную палату, и будут ими пользоваться все. Хуссар Ирыстоны паддзахадон университеты куыд банысан кодтой, уымӕ гӕсгӕ ацы мадзал бацӕттӕ кӕнынмӕ стыр цымыдис здахынц студенттӕ дӕр. Гобозты Агуындӕ, Бететы Алим. Информацион рауагъд «Абон». Хуссарирыстойнаг ӕвзонг нывгӕнӕг Хъӕцлӕуты Алена ссис Цӕгат-Кавказаг нывкӕнӕны конкурсы фыццаг къӕпхӕны лауреат. Алена ахуыр кӕны аивӕдты лицейы. Уымӕй фыццаг къласӕй фӕстӕмӕ ахуыр кӕнынц ныв кӕнын. Аивӕдты лицейы ахуыргӕнинаг Хъӕцлӕуты Алена ссис Цӕгат-Кавказаг нывкӕныны конкурс «Куыд рӕсугъд у Кӕсӕг-Балхъары» фыццаг къӕпхӕны лауреат. Чызджы ахуыргӕнӕг Дзӕгъиаты Альбина куыд радзырдта, уымӕ гӕсгӕ конкурсы хайад истой ӕвзонг нывгӕнджытӕ Цӕгат Кавказы федералон зылды ӕппӕт регионтӕй. Конкурс проходил в Кабардино-Балкарии. Участие принимали со всего Северокавказского округа. А нам сообщили Министерство образования и сказали, что не хотели бы мы тоже принять участие. Конечно же, мы с удовольствием приняли участие. Когда я детям сказала, то они тоже подхватили эту идею. И у нас срок был маленький для подготовки, но все равно как бы успели поработать. И на свое усмотрение, работа, которая мне больше понравилась, вот эту работу мы отправили через Министерство образования также. Хъӕцлӕуты Алена нывкӕныны хайад ис фыццаг къласӕй фӕстӕмӕ ӕмӕ йын ис хорз ӕнтыстытӕ. Йӕ куыст ахӕм темӕйыл, куыд рӕсугъд у Кӕсӕг-Балхъар, кӕттагыл фыст ӕрцыд сойджын ахорӕнтӕй ӕмӕ фыццаг бынат бацахста нывкӕныны номинацийы. Ацы номинацийы сӕ куыстытӕ раразмӕ кодтой 14-ӕй 16 азы онг кӕуыл цӕуы, ахӕм ӕвзонг нывгӕнджытӕ. Работа была выполнена ученицей 9 класса Качлаевой Аленой. Мне показалось, что такая более интересная работа, и по теме тоже подошла вот эта работа. Что она показала в своей работе? Она показала горы, крепости. Мне кажется, что и ландшафт, и пейзаж, и Южной Осетии, и Кабардино-Балкарии, они не сильно отличаются, как бы, и детям не трудно было поработать на эту тему. И поэтому вот эту работу мы отправили. И, конечно же, когда нам сообщили, что моя ученица, моя воспитанница заняла первое место, конечно, меня охватила гордость и за свою республику, и за лицей, и за свою ученицу тоже. Ӕвзонг нывгӕнӕг йӕхӕдӕг та банысан кодта, зӕгъгӕ, конкурсы уӕлахиз уымӕн ахъаз фӕуыдзӕн ноджы стырдӕр ӕнтыстытӕм тырнынӕн. Фыццаг Цӕгат-Кавказаг конкурсы уӕлахиздзау бацӕттӕ кӕныны тыххӕй бузныджы фыстӕг та ӕрвыст ӕрцыд Хъӕцлӕуты Алены ахуыргӕнӕг Дзӕгъиаты Альбинайы номыл. Черкъоты Регина, Коцты Аида, Куымӕридтаты Фатима, информацион рауагъд «Абон». Дарддӕр базонгӕ ут, нӕ республикӕйы суткӕйы дӕргъы цахӕм боныгъӕд уыдзӕн, уыимӕ. Знауыры районы уыдзӕн ивгӕсӕст, бонӕй 1 градус, ӕхсӕвы та 4 градусы уазал. Дзауы районы ивгӕсӕст, бонӕй 0, ӕхсӕвы та 7 градусы уазал, уардзӕн мит. Къуайсайы дӕр ивгӕсӕст, бонӕй 4 градусы уазал, ӕхсӕвы та 8, уардзӕн мит. Ленингоры районы ивгӕсӕст, бонӕй 2 градусы, ӕхсӕвы та 3 градусы уазал. Республикӕйы столицӕ Цхинвалы дӕр уыдзӕн ивгӕсӕст, бонӕй 2 градусы ӕмӕ ӕхсӕвы та 4 градусы уазал. Ахӕм уыдысты нӕ абоны хабӕрттӕ. Нӕ радон фембӕлдмӕ эфиры.